好，大家好，大家平安，好久不见，大家都健康吗？我们相信，一定有神的同在，有神的保守看顾。我们相信，在这个激情当中，有神的同在，保守与看顾。相信的，请举个手，拍掌归耶稣，为他配的赞美，配的歌颂的神。所以说，我们来到神的面前，我们要寻求他，要赞美他，因为他是我们一切的一切，他是我们生命之源，他是我们的盼望，直到永远。所以说，我们要依靠他，我们依靠神的圣，唯有神是我们力量，是我们高台。阿们。奉靠耶稣的名，哈利路亚，阿们。我们感谢我们的神，来到神的面前来赞美他。我们相信神的恩典是足够我们用的，哈利路亚。万心意既实在，唯有你爱不更改。每个季节恩典自有满满。虽然经过水和火，靠着主我就刚强。每时每刻你我同在。再来一次。欢心意既实在，唯有你爱不更改。每个季节恩典自有满满。虽然经过水和火，靠着主我就刚强。每时每刻你我同在。哈利路亚。你的恩典够我用，能力扶庇我软弱，靠着耶稣的神有得胜。我要唱着你的爱，永恒无尽头的爱，永不离弃一生。现在我们来到神的面前，我们来为仰望我们的神，他是我们的答案，他是我们的高台，他是我们唯一的力量。虽然我们无助的时候，但是神要加添给我们新的力量。哈利路亚！我们来赞美他。不管心意既实在，唯有你爱不更改。每个季节恩典自有满满。虽然经过水和火，靠着主我就刚强。每时每刻你我同在。我们来说，你的恩典够我用，哈利路亚！你的恩典够我用，能力扶庇我软弱，靠着耶稣的神有得胜。我要唱着你的爱，永恒无尽头的爱，永不离弃一生。常相伴。来，再一次，你的恩典够我们用处啊！你的恩典够我用，能力扶庇我软弱，靠着耶稣的神有得胜。我要唱着你的爱，永恒无尽头的爱，永不离弃一生。再来一次，哈利路亚！我们荣耀我们的神，哈利路亚！你的恩典够我用，能力扶庇我软弱，靠着耶稣的神有得胜。我要唱着你的爱，永恒无尽头的爱，永不离弃一生常相伴，永不离弃一生常相伴。哈利路亚！我们来说，永不离弃一生
常相伴。让我们来赞美他，哈利路亚！哦，主，我们赞美你，我们感谢你，主，感谢你的恩典，感谢你的慈爱怜悯，感谢你的同在，感谢你的保守，主，满心感谢。哦，耶稣，我们赞美你，我们尊崇你，直到永远。哈利路亚！哦，耶稣，让我们来祷告，哈利路亚！主，我们感谢你，主啊！今天我们来到你的面前，主啊，我们要赞美敬拜你。主啊，随着我们的生命中，随着印度尼西亚有疫情，就是有新冠状肺炎传染至印度尼西亚。事到如今，我们已经5个月的时间，我们没有机会了。但是我们知道，主啊，你与我们同在的神，无论我们往哪里去，我们在什么地方，你与我们同在的神，我们要仍然的依靠你，信靠你，我们将我们生命交托你手中，因为唯有你是我们的盼望，是我们的磐石，是我们的高台。唯有我们在你里面，我们得到坚固，得到新的力量。你的恩典足够我们用的，我们感谢赞美你，奉靠耶稣基督的圣名，凡相信的大家说阿们，哈利路亚！荣耀归耶稣，哈利路亚！荣耀归耶稣，有耶稣是我们力量，是我们高台，阿们！我们一起来赞美他，我们来赞美他。神有一双手，哈利路亚！他拯救了我们，哈利路亚！他救赎了我们，给我们新力量，哈利路亚！神有一双手，浇满着聪明，生命间光环的你心。他奇妙的手常抚慰着我，领我走向光明。奇妙的恩典让我有得着美好的新生命。我永远歌颂，我永远歌颂，我永远赞美你那奇妙的双手。再来一次，哈利路亚！曾有一双手浇满着聪明，生命间光环的你心。他奇妙的手，他奇妙的手常抚慰着我，领我走向光明。奇妙的恩典让我有得着美好的新生命。我来说，我永远歌颂，我永远赞美你那奇妙的双手。哦，主，哈利路亚！哦，主，你那奇妙的双手。哦，主，哦，主，你那慈爱的双手，奇妙的恩典，哈利路亚！奇妙的恩典让我有得着美好的新生命。我永远歌颂，我永远赞美你那奇妙的双手。哈利路亚！我们一夜赞美我们的神，哈利路亚！唯有他配得赞美，配得歌颂的神，哈利路亚！哈利路亚！我们相信神与我们同在的神，哈利路亚！我们来赞美他，不住感谢他。再来一次，我们来唱。曾有一双手浇满着聪明，生命间光环的你心。他奇妙的手常抚慰着我，领我走向光明。奇妙的恩典让我有得着美好的新生命。我永远歌颂，我永远歌颂，我永远赞美你那奇妙的双手。哦，主，你那奇妙的双手。哦，
慈爱，你那慈爱的双手，奇妙的恩典让我有得着美好的新生命。我永远歌颂，我永远赞美你那。再来一次，我们来讲哦主，哦主，你那奇妙的双手，哦主，你那慈爱的双手，奇妙的恩典让我有得着美好的新生命。我永远歌颂，我永远赞美你那奇妙的双手。让我们举起我们的手，哈利路亚！哦，主，你那奇妙的双手，哦，主，你那慈爱的双手，奇妙的恩典让我有得着美好的新生命。我永远歌颂，我永远赞美你那奇妙的双手。我永远歌颂，我永远赞美你那奇妙的双手。掌声归耶稣，哈利路亚，哈利路亚，哦，哈利路亚，哈利路亚。Shalom Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. 弟兄姐妹们平安。 Sebelum kita membaca firman Tuhan, 在我们还没有阅读神的话语之前， terlebih dahulu kita berdoa. 我们首先祷告。 Bapa di sorga, 我们在天上的父， pada pagi hari ini Tuhan, 今天早晨 kami mengucap syukur 我们向你感恩， buat pemeliharaan-Mu. 你的保守。 Dan saat ini Tuhan, 这个时候， kami akan menyediakan waktu kami 我们预备我们的时间， untuk mendengarkan kebenaran firman-Mu. 来我们聆听你的话语。 Urapi kami hamba-hamba-Mu 求你恩膏我们每一个你的仆人们， dan juga umat-Mu yang menerima firman-Mu. 同时也是每一个会友聆听话语的会友们， Agar semuanya dikuatkan. 让我们大家有你的话语来坚固我们。 Ya Roh Kudus, 求圣灵， taruhkan perkataan-Mu 也求你恩膏我们的口， dalam mulut bibir hamba-Mu. 你的仆人们， Agar apa yang hamba sampaikan 让我们所讲的 sungguh-sungguh berasal daripada-Mu. 完全是由你而来的。 Dalam nama Yesus, 奉耶稣基督的名， haleluya. 哈利路亚， Amin. 阿门。 Baik, saudaraku, 弟兄姐妹们， Shalom, 平安， salam sejahtera buat kita semua. 大家家里都平安哦。 Hari ini kita mengucap syukur kepada Tuhan 今天我们向神感恩， kalau kita masih diberikan nafas hidup, 若是今天我们还有健康的气息、身体， kekuatan dan kesehatan. 同时我们有一个力量。 Walaupun ada dalam situasi yang sulit. 虽然在我们这个艰苦的这个情况之下， Namun kita percaya 但是我们相信， di dalam Tuhan Yesus 在主里面， selalu ada kekuatan. 我们永永远远的 Nah, 充满力量。 pada pagi hari ini 今天早上呢， kita akan membaca firman Tuhan 我们要分享神的话语。 yang terdapat di dalam 1 Petrus 我们来打开彼得前书， pasal yang kelima 彼得前书第5章 ayat yang ke-7. Berikanlah segala kekhawatiranmu kepadanya sebab ia yang memelihara kamu. 彼得前书5章第7节，你们要将一切的忧虑卸给上帝，因为他顾念你们。 Lalu kita baca di dalam Injil Matius pasal yang ke-6 34
Sebab itu janganlah kamu khawatir akan hari besok, karena hari besok mempunyai kesusahannya sendiri. Kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. 马太福音第6章第34节，所以不要为明天忧虑，因为明天自有明天的忧虑，一天的难处一天当就够了。 Amin. 阿门。 Nah, hari ini saya akan memberikan tema 今天我的主题呢， adalah tidak takut di tengah badai. 就是在暴风雨当中，我们不惧怕。 Nah, Bapak Ibu yang saya kasih dalam Tuhan, 主内的弟兄姐妹们， memang setiap orang pasti pernah mengalami namanya rasa takut. 当然在我们的一生中，我们曾经经历过惧怕这个心态。 Rasa takut itu biasa saja. 这个惧怕呢，是一个人的常情。 Namun yang tidak boleh adalah ketika kekhawatiran itu menguasai atau ketakutan itu menguasai seluruh hidup kita. 我们绝对不要把这个惧怕呢，让惧怕可以控制我们的全一个人生。 Apalagi di saat-saat sekarang ini, saudara. 特别在这种情况之下， Kita boleh melihat keadaan dunia yang begitu menakutkan. 我们看到全世界的这个情况都是很不好，让我们惧怕的。 Disinilah diperlukan iman yang benar kepada Tuhan. 就在这个时候，我们需要我们有一个正确的信仰。 Karena saya mau katakan buat kita, 我要告诉大家， sekalipun badai datang menerpa kehidupan orang-orang percaya, 即使这个有很多暴风雨来打击我们这个信主的人， kita tidak perlu takut apalagi khawatir. 我们不需要惧怕，也不需要忧虑， Karena ada Tuhan yang menjamin seluruh hidup kita. 因为有上帝耶稣保守我们的人生。 Nah, Bapak Ibu yang saya kasih dalam Tuhan, 主内的弟兄姐妹们， sebelum kita masuk di tahun 2020 awal, 在我们还没有进入2020年之前， banyak orang punya mimpi 很多人有一个梦想， supaya di tahun-tahun yang akan datang hidupnya bahkan ekonominya semakin baik. 就是在未来的年日里面，我们的经济呢，我们的生活会改善。 Namun apa yang terjadi di awal tahun 2020, saudara? 然而，在2020年年初的时候，什么事情发生了呢？ Bencana alam dan berbagai macam persoalan begitu terjadi. 很多的这个自然灾害，还有很多的事情都发生了。 Sampai munculnya COVID-19 ini, saudara. 也就是同时还出现这个冠状肺炎病毒。 Dengan adanya COVID-19 ini, 就是这个病毒当中呢， dunia tidak dapat berbuat apa-apa. 全世界的人都无能为力了。 Negara-negara yang merasa mampu dan kuat, 甚至于先进的国家认为自己是一个强大的国家也好， ternyata tidak bisa berbuat apa-apa. 竟然他们也做不了什么事。 Itu menunjukkan, saudara, 这就是表示 bahwa memang dunia bukanlah tempat yang nyaman bagi setiap kita. 表示这个世界呢，其实不是一个很好的地方给我们住的。 Tapi kalau Tuhan masih memberikan kita kesempatan untuk hidup, 但是若是上帝还允许我们活在这个世界上呢， itu berarti ada maksud Tuhan buat kita 那 semua. 当然有上帝的旨意，给我们每一个人都有上帝的安排。 Terlebih bagaimana kita hidup berkenan di hadapannya. 特别呢，我们要活出让神喜悦的一个生活方式。 Namanya hidup, Bapak Ibu, 所谓的生活呢， pasti ada pergumulan, 当然有很多挣扎， pasti ada persoalan. 当然呢出现很多问题， Mungkin persoalan dalam hal ekonomi, 可能在经济上的问题， persoalan dalam rumah tangga, 可能是家庭问题也好， persoalan sakit penyakit. 或者是疾病病痛。 Namun apakah itu akan membuat keimanan kita jadi ikut luntur, Bapak Ibu? 难道是不是因为这些事情让我们的信仰可以衰退吗？
Sebab Alkitab jelas tadi berkata, 我们看经文很清楚的告诉我们， serahkanlah segala kekhawatiranmu. 我们把我们所有的忧虑完全交托给上帝。 Artinya apa, saudara? 这就是说明 Manusia itu terbatas. 人呢就是很有限的， Oleh karenanya, saudara, 之所以呢， kita perlu mendekatkan diri kepada 我 Tuhan. 们必须亲近我们自己与上帝的关系。 Sehingga sebesar apapun persoalan yang kita hadapi hari-hari ini, 因此，任何很大的事情发生也好， tidak membuat keimanan kita jadi lemah. 绝对的不会至于我们的信仰会衰退。 Apalagi meninggalkan Tuhan. 更何况呢，我们离弃了上帝。 Tapi hari-hari ini dengan persoalan yang sedang terjadi, 但是今天呢，这个情况所发生的事情， banyak orang jadi lemah, 很多人就软弱了， banyak orang jadi takut, 很多人很惧怕 bahkan kecewa sama Tuhan. 甚至于对神表示失望。 Kenapa bisa demikian? 为什么这个会发生呢？ Karena saya pastikan orang-orang tersebut hanya berfokus kepada persoalannya. 这个是肯定的，他们只不过是聚焦在那个问题上。 Harusnya kita berfokus kepada Tuhan yang jauh lebih besar daripada 其 segala 实正 persoalan. 确的呢，我们一定要聚焦在耶稣身上，耶稣是最大的。 Nah, oleh karena itu saudaraku, 之所以呢， mari kita tetap pandang Tuhan. 来我们大家一直要仰望上帝。 Di dalam 2 Timotius pasal 3 ayat 1, 经 ketahuilah 提摩太后书 bahwa 3 pada 章 hari-hari terakhir akan datang masa yang sukar. 你该知道，末世必有危险的日子来到。 Artinya apa Bapak Ibu? 这就是说， Bahwa menjelang hari kedatangan Tuhan, 就是在耶稣第二次再来之前， memang akan banyak kesukaran-kesukaran yang akan 肯定 terjadi. 的很多事情、很多困难发生了。 Tapi apakah kita akan menjadi takut? 但是，因为这个原因，我们会惧怕吗？ Tentu tidak. 当然不会的， Karena kita punya pengharapan di dalam Tuhan. 因为我们在主里面有美好的盼望。 Bagaimana supaya kita tidak takut di dalam menghadapi berbagai macam persoalan? 我们应该怎么做呢？让我们在面对一切的暴风雨之中，我们不惧怕。 Yang pertama adalah andalkan Tuhan dalam hidup kita. 第一点，我们要完全的依靠上帝。 Mengandalkan Tuhan artinya, saudara, 我们的生活当中完全依靠上帝的意思呢， bahwa seluruh atau segenap hidup kita harus kita serahkan kepada 也 Tuhan. 就是说，我们的一切的一举一动，我们的生活的过程当中，完全的依靠上帝， Karena Tuhanlah kekuatan kita. 因为上帝是我们的力量的源头。 Jangan sampai kita hanya berfokus kepada persoalan kita, 我们不要聚焦在我们所发生的事情上 sehingga kita jadi lemah. 以至于我们变成软弱了。 Tetapi hari ini, 但是今天呢， kunci supaya kita tetap kuat di dalam Tuhan, 我们让我能够永永远远的坚固在神里面的这个秘诀， andalkan Dia. 也就是说，完全的依靠他， Libatkan Tuhan dalam segala aspek hidupmu. 让我们的生活当中里面有上帝耶稣参与在我们的生活里面， Sehingga kita dapat melihat kasih Tuhan yang begitu besar dalam kehidupan 让 kita. 我们可以看到这个上帝的伟大的爱运行在我们的生活里面了。 Harta, kedudukan, dan materi 我们的地位、我们的财富、我们的一切的事物， tidak dapat memberi perlindungan bagi hidup kita. 不可能给我们一个完全的保护。 Oleh karena itu, 之所以呢， carilah Tuhan semasa kita diberi 我 kesempatan. 当我们还有机会的时候，我们要寻求上帝。 Yang terakhir adalah 最后呢，我们要说， kita menaruh seluruh pengharapan kita hanya kepada Tuhan. 我们要把我们完全的盼望、完全的希望，完全就是依靠上帝。 Bahwa di tengah badai sebesar apapun, 就在这个任何或者巨大的这个暴风雨当中， kita tidak perlu takut. 我们不需要惧怕，
Tidak perlu khawatir. 我们不需要忧虑， Karena ada Tuhanlah sebagai sumber pengharapan kita yang 因为 sejati. 上帝呢就是我们的盼望的源头。 Jangan menaruh pengharapanmu kepada dunia yang tidak pasti. 我们不要向世界拥有一切的盼望， Sebab dunia akan berlalu. 因为世界是暂时的，一下子就过去了。 Tapi firman Allah 但是神的话语呢， tetap untuk 是 selama-lamanya. 永永远远的存在的。 Amin. 阿门。 Kiranya firman Tuhan pada pagi hari ini 今天的神的话语呢， menguatkan kita semua. 愿可以让我们大家坚固起来。 Haleluya. 哈利路亚！ Mari kita berdoa. 来，我们大家来祷告。 Kami sudah mendengarkan firman-Mu. 主要我们聆听了你的话语， Tolong kami ya Tuhan, 主要求你帮助我们， agar kami diberi kekuatan, 让我们能够领受你的力量， kemampuan 我们有能力 untuk mentaati firman-Mu. 可以遵行顺服你的话语。 Sehingga ketika firman-Mu berkuasa atas hidup kami, 当你的话语完全掌控了我们的人生的时候， kami tidak takut dengan apapun. 我们根本不会惧怕任何事情发生。 Terima kasih Bapa di sorga, 谢谢，亲爱的天父， berkati seluruh umat-Mu 主要求你祝福每一位你的子女们， yang mendengarkannya. 让听了这个视频， Dalam nama Yesus. 奉耶稣基督的名， Haleluya. 哈利路亚。 Amin. 好，弟兄姐妹们，让我们站立起来，我们要感恩归给我们神来唱。我领歌唱，赞美我救赎主，哈利路亚！继续我们唱首，哈利路亚！我领歌唱，赞美我救赎主，哈利路亚！你真伟大，何等伟大！我领歌唱，我领歌唱，赞美我救赎主，你真伟大，你真伟大。掌声归耶稣，哈利路亚！哈利路亚！弟兄姐妹们， Sebelum kita akan mengakhiri ibadah kita, 我们结束我们的聚会以前， terlebih dahulu mari kita berdoa. 现在我们先祷告。 Bapa di sorga, 我们在天上的父， kami mengucap syukur Tuhan 我们向你感恩， kalau kami masih diberi kesempatan 我们今天还有机会 untuk mendengarkan firman. 还能够聆听你的话语。 Biarlah firman-Mu itu Tuhan, 主啊，求用你的话语呢， Engkau materaikan dalam setiap kehidupan kami, 让我们的生活里面给有你而来的印记。 terlebih umat-Mu yang mendengarkannya. 同时，我们每一个人聆听你的话语。 Saat ini Tuhan, 这个时候 kami juga berdoa 我们要祷告， buat situasi saat ini yang sedang terjadi. 今天这个时候的情况， Kami hanya punya pengharapan hanya di dalam Engkau. 我们唯有在你里面有盼望。 Tuhan berkati bangsa kami, 主啊，求你祝福我们的民族， para pemimpin di negeri ini, 我们的国家的领导人， penuh dengan hikmat-Mu, 让有你而来的聪明智慧， agar bangsa kami senantiasa ada dalam perlindungan. 让我们的民族完完全全的依靠你，在你的保守当中。 Khususnya kami berdoa 特别我们要祷告， buat para medis 也就是大家的那个医生们， yang bertugas 就是他们负责 menangani khususnya COVID-19 ini. 来掌管这个服侍看这个病人， Lindungi mereka Tuhan, 求你保守他们， beri kekuatan 给他们力量， sehingga 让他们 mereka boleh bekerja dengan baik. 可以做到最好的。 Kami berdoa
我们祷告， khususnya pandemi COVID-19 ini. 是吧？也让这个冠状病毒， Kalau boleh Tuhan 若是上帝允许， menghalaukan segala virus-virus 是 ini 吧？也求你抵挡这一切病毒， agar semuanya boleh berlalu. 让大家都可以健康的一个病毒可以 Dan 过去， biarlah lewat semuanya ini Tuhan, 是吧？借着这些事情的发生， kami mau belajar 我们大家要学习， untuk lebih lagi sungguh-sungguh mengasihi. 要更加的依靠上帝。 Jemaat Mandarin dimanapun mereka berada, 我们这个华语聚会的会友们， mungkin sedang sakit, 有的可能在生病， bergumul dalam ekonomi, 或者他们在经济上有挣扎， Tuhan tolong. 上帝帮助。 Terima kasih Bapa di sorga, 感谢主天父， saatnya kami akan menerima berkat. 现在我们要领受你的祝福， Mari arahkan hatimu dan angkat kedua tanganmu Baik, Bapak Ibu di 大 hadapan 家来 Tuhan. 举起双手来领受神的祝福 Pulanglah 回去吧， dan terima segala berkat, 领受上帝的一切的祝福， anugerah dan damai sejahtera 从是上帝而来的平安， dari Allah Bapa, 从天父 Tuhan kita Yesus 耶稣 Kristus 基督 yang akan menyertai 也akan和我们同在， dan memberkati saudara sekalian. 一直祝福我们每一位。 Dari saat ini 从现在开始， sampai 直 selama-lamanya. 到永永远远。 Amin. 阿门。 Tuhan memberkati. 上帝祝福大家。